ဓမ္မစကြာသုတ္တံ ဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူရသူများမှာ လူနတ်တို့၏ ချစ်ခင်ကြည်ညိုလေးစားကြစေခြင်း သူတော်ကောင်းများနှင့်သာ တွေ့ကြုံရပြီး တရားတော်တရားများများ နာယူကျင့်ကြံရတတ်၏။ လောကီရေးရာတွင် မကောင်းကျိုးဖြစ်စေနိုင်မည့် ဆောင်ရွက်ချက်တို့ကို ရှောင်လွှဲနိုင်သည့် အကျိုးတရားတို့ကို ရရှိစေနိုင်၏။ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှုများ များလာသောအခါတွင် မဟာသတိပဋ္ဌာန် ရှုမှတ်ပွားများခြင်းဘက်သို့ ကူးပြောင်းပြီး မဂ်ဉာဏ်ဖိုလ်ဉာဏ် နိဗ္ဗာန်ထိတိုင်အောင် ပေါင်းမြောက်စေနိုင်၏။ ဓမ္မစကြာ မွန်တို့မြတ်ကြီး ဘုံပရမေ ထိန်ထိန်ဝဲသည့် စိတ်နေထိုးပြဆိုပါရက ရှည်လျားလွန်လေ လိသင်ရှင်နေ ကံနေသသိ စေစင်သော ပါရမီကိန်းတို့ကို ဖြည့်သိမ်းဆည်းပူဇော်မူခဲ့ရာ ဒီပင်ကရာဇဂသမ ဆိုဆိုတော်ဘုံတို့၏ မွဲကျုံသည့် ပြတိုက်ပန်းကို ဆင်မြန်းတော်မူခဲ့ပြီးသည့်နောက် ထွန်းတောင်းကင်းမြင့် ပါရမီဟူငါ လုံးစုံရသဖြင့် ပွဲလုံးနှင့်ကြုံလေသော တိုင်းဘုံပစ္စည်းမ ကပ္ပိလကနန်းတော်ကြီး သခင်ဘုရင် သုဒ္ဓောသန၏ ညာဏပတေဝီ မေတိဝန္တိုင်၌ ကိန်းပိုက်တော်မူပြီးလျက် လူမဏိဥယျာဉ်ဝယ် ပွားမြင်တော်မူခဲ့၍ 16 နှစ်ရေတွင် မေတော်ရသော ကမ္မဘွားနှင့် သုရိယတို့၏စဉ် သာယာဥလ ဖွားမြင်လေးနမိုက်ထင်သည်တွင် ရွှေညီတို့မချမ်းမြေလောကီမှာ ညီမွေ၍ ထိုယနေ့ညသန်းခေါင် ရွှေနန်းတော်ကို ခွာရှောင်၍ အနုမသောကတဘက်ကသို့ ပြန်ထွက်တော်မူခဲ့လေသတည်း။ အနုမသောစေတွင် စံတော်ကို ပင်ပြ၍ ချစ်သူသော ပရိက္ခယတို့ကို ဂတိက ဗြဟ္မာမင်း သက်ဆင်း၍ ကပ်လှူသဖြင့် လူနတ်တို့၏ တိုက်ပါသည် မြတ်ရာပြုမိသော ကျင့်တော် ဒုက္ခစရိယာ ခြောက်နှစ်မြအတိုင်တိုင် ကျင့်နိုင်ဖို့ ခက်ခဲကို ရရည်ကျင့်သုံးလျက် နောက်ဆုံးနေ့တိုင်းတွင် ဗောဓိမွေမဏ္ဍိုင်ဝင် လေးဆိုင်သော သစ္စာနှင့် ပုရိယာ နိဗ္ဗာန်ကို ဆွမ်းလန်းကာလွယ်ကူ ရွှေလက်တော်ရှုပြီးမှ ရန်သူတို့ငါတွင် နှောင့်ယှက်ပြီးမှ စက်တွေကို ငြိမ်ငြိမ်ကြည်ရှင်မူလျက် ဘုံတော်တကွန်ကို မိုးစွန်းသည့် ပြန်လာပုံ 30 ခရိုင်ပြမှာ မြတ်ဗျာ ပြုတော်မူလေသတည်း။ လူရောနတ်ဗြဟ္မာမကျွင်း ဘုံကဘဲကဝဆင်ပူဇော်ကြရာ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသုံးလောက မကိုင်မြေတွင် ထမြတ်ဗျာ ပြုတော်မူပြီးသော ကိုယ်တော်သည်သာ ဖိုးချမ်းသာဖြင့် သတ္တသတ္တမြတ်ဌာနဝိနဝတာရိယစင်စီဖြင့် ယတ္တိဝိလျောစမေတော်မူပြီးနောက် ပေါ်ရောက်သည်မြင်တရားလမ်းစဉ်ကို ဆင်ခြင်တော်မူလျက် လွန်စွာနည်းနည်းခဲခဲပြီးကောင်းတရားကောင်းကို ပေါင်းများစွာ သတ္တဝါတို့ ပေမှသိနိုင်ကြမည်နည်း။ ကိလေသာပြုထုညစ်ကြေးမြူတဲ့ နတ်လူဗြဟ္မာသတ္တဝါကို ငါ၏တရားမဟုတ်ကြပဲ ငါကကိုယ်သည် ချမ်းသာမိ၍ ညီညီညီစွာ ဘုံချမ်းသာဖြင့် ဝင်စားကနေတော်မူ နှလုံးမြတ်စိုးတော်ဘုံဘုရားသည် အာရုံတော်မူများလျက် ထိုအခါ မူမြတ်မဟုသာမတ္တိ အရိပ်ကုန်သည်လေသော နတ်သတိဝတ္တဘောလောကော ဘောရှင်တော်လောကောလောကကြီးသည် နတ်သတိဝတ္တပျက်စီးတော်မူတကား ဤသေကဲ့သို့ညီတွင်လျက် ဘုရားရှင်ထံသို့ လျင်မြန်စွာသက်ဆင်း၍ ရှိခိုးခြင်းဇလီ အကြိမ်ကြိမ်တင်ရှိလျက် သမဂ္ဂိစေတနာရိုသေခြင်းဖြာများကို ရှေ့တော်မှာပြုပြီးမှ တေသန္တု ဘန္တေ ဘဂဝါ ဓမ္မံ ဘဂဝါ ဘုန်းတော်နေဝန်းထွန်းတတိတ်တိတ် သာကိထွန်းဘုနိဗ္ဗာန်မူမြတ်စွာဘုရား ဓမ္မတိမြတ်တို့တွင် လင်းထိန်လျက် ဓမ္မစက္ကူ ဒေသန္တု သတ္တဝါများ ကရုဏာရှိတော်၍ ဟောကြားတော်မူခဲ့ပါဘုရား။ ဝတ္တောဂဒါန ဤသို့တောင်းပန်သဖြင့် နိဗ္ဗာန်ပိုင်ရှင်လေးသစ္စာသခင်သည် သိမြင်ပြီးတရားနှင့်ကို မွတ်တော်မူခြင်းငှာ ကရုဏာအာရုံမွတ်တော်သော နှလုံးသားဖြင့် ဆုံးဖြတ်တော်မူရလေသည်တွင် ဗျမ္မာသမတ္တိ အဗျာစကခွင့်တောင်းသည့်ကိစ္စကြောင့် လောကကို ဉာဏ်ကွယ်ယင်းဖြင့် ဖြန့်ကျယ်ကာ ကြည့်ရှုလျက်သော ဉာဏ်တော်စက္ခု တွင်သော်လည်း ထင်းလဲမြင်လာသော မင်္ဂလာကို မြတ်ရင်ကိုဝယ် ပြည့်စုံမည့် ပါရမီငါးပါးသော ဝဂ္ဂီတော်အား အစရှိရာ ဒိဋ္ဌံ ဓမ္မစက္ခုတံတော်ကို သမုဋ္ဌံ ခွန်းအိမ်၍ ညွှန်မိတော်မူခြင်းငှာ ရွှေစကြာ ပရုပ်ပန် စွန်းနန်းပြကြွမြတ်၏ ဗောဓိနန်း အောင်မြင်မှ ရှောင်လွှဲ၍ ကြွ မင်္ဂလာပြဝနတွင် တပ္ပတာ ငါးဦးတော် တရားသူဟောကြားလေသည်မှာ Dveme bhikkhu aṭṭha pabbājitena na devi တပ္ပ ယိသော စပြသော ဓမ္မစကြာတရား ဒေသနာတော်မြတ်ကြီး ဖြစ်ပါပေ၏။ ဘုရားစင်စစ် ဖြစ်ပြီးသောအခါ ရှေးဦးစွာဖြင့် တရားဓမ္မစကြာတရားတော်များကို ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် အချက်များကို ထောက်ထားကာ ရှင်းရှင်းလင်းလင်းကြီး မြင်ကြပြီးလျှင် သူတော်စင်မြတ် ကလျာဏသရတပ္ပသည် သာသနာတော်ကို ကိုယ်လုံး၍ ကြည်ညို၍ ရှိကြကုန်သော ကလျာဏဂိုဏ်းဝင် သရကြည်လင်သည် သူတော်စင်မိတ္တရာတို့သည် စိတ်သမ်္မာ ယကံလျှင် သမုဒ္ဒစကြာ မြတ်လာသော သုတ္တမကို နှုတ်ရှာဖြင့် ကိုးမျိုး၍ ယွင်ကျူ၍ ဆိုကြပါကုန်စို့တကား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu sabbamaṅgalaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhikkhūnaṃ piyyasāvakīnaṃ iti pariṇamanake migadāye dhammavaraṭa nibbānapāvakaṃ sahamadinamake mahābrahmena yācito catuddesam pakkasāno lokanātho adesesi. Nandidaṃ sabbadevehi sabbasampattisādhakaṃ sabbalokahitaṭṭhāya dhammacakkam bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā piyyasāvakī bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhu aṭṭha pabbājitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yaṃ yaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭo dvādasakāyā yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ hoti. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussānanubhāvena sammāsambodhiabhisambuddho nibbindassi. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭo dvādasakāyaṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ hoti. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiabhisambuddho nibbindassi. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veragāraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virañca vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbattha nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ, etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ, etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: Yena bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ: Idha bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: Idha bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ: Idha bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ: Idha bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattī devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ: Idha bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānenā vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena lena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññāsi koṇḍañño tveva nāmaṃ hosīti. Atha kho āyasmā aññāsi koṇḍañño diṭṭhadhammo passaddhammo vidiṭṭhadhammo pariyosānadhammo tiṇṇaṃ vicikicchitaṃ virattacittāya gato vessāmiccappato aparājitapaccayā satthusāsane bhikkhūnaṃ. Etadavoca. Labbheyya bhante bhagavato santike pipañca labbheyya upasampādāti. Bhikkhūti bhagavā avoca. Sakkato dhammo jarābrahmacariyaṃ saṃvaho dukkhassa na kiriyā ānisā va tassa āyasmato upasampadā hosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. သုယ သတိဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သုယ သတိဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Tuyāsati ca me mātā mātā ca me tuyāsati devī anukampaṃ upādāya paññāṃ dehi me tuyāsati devī dhanaṃ dehi me tuyāsati lābhaṃ dehi me tuyāsati devī bhogaṃ dehi me tuyāsati devī piyaṃ dehi me tuyāsati devī siriṃ dehi me tuyāsati devī sukhaṃ dehi me tuyāsati devī anarābhisodhanaṃ me tuyāsati devī sabbasiddhiṃ dehi me tuyāsati devī janapaññaṃ dehi me tuyāsati devī mama jīvake okamatiṃ buddhasāsane tiṭṭhantu tiṭṭhantu. လိုရာပြည့်မအောင် ဆောင်နိုင်ပေါင်းနိုင်ကြပါစေ။ သုယ သတိဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsam Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သူရသတိ၊ ဂါရတော်မြတ်ကြီး၊ သူရသတိ ဆာ မေ မာတာ၊ မာတာ ဆာ မေ သူရသတိ ဒေဝီ အနုကမ္မံ ဥပါဒါယ ပညာ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ဒါနံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ လာဘံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ဘောဂံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ပိယံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ သီရိံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ သုခံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ အနရာပိသောဒနံ မေ သူရသတိ ဒေဝီ သဗ္ဗသိဋ္ဌိ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ဇနပန္န ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ မမ ဝိဇီဝကေ ဩကမံ ဗုဒ္ဓသာသနေ တိဋ္ဌန္တု တိဋ္ဌန္တု။ လိုရာပြည့်မှန် ဆောင်နိုင်ပေါက်နိုင်ကြပါစေ။ သူရသတိ၊ ဂါရတော်မြတ်ကြီး၊ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သူရသတိ၊ ဂါရတော်မြတ်ကြီး၊ သူရသတိ ဆာ မေ မာတာ၊ မာတာ ဆာ မေ သူရသတိ ဒေဝီ အနုကမ္မံ ဥပါဒါယ ပညာ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ဒါနံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ လာဘံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ဘောဂံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ပိယံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ သီရိံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ သုခံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ အနရာပိသောဒနံ မေ သူရသတိ ဒေဝီ သဗ္ဗသိဋ္ဌိ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ဇနပန္န ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ မမ ဝိဇီဝကေ ဩကမံ ဗုဒ္ဓသာသနေ တိဋ္ဌန္တု တိဋ္ဌန္တု။ လိုရာပြည့်မှန် ဆောင်နိုင်ပေါက်နိုင်ကြပါစေ။ သူရသတိ၊ ဂါရတော်မြတ်ကြီး၊ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သူရသတိ၊ ဂါရတော်မြတ်ကြီး၊ သူရသတိ ဆာ မေ မာတာ၊ မာတာ ဆာ မေ သူရသတိ ဒေဝီ အနုကမ္မံ ဥပါဒါယ ပညာ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ဒါနံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ လာဘံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ဘောဂံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ပိယံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ သီရိံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ သုခံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ အနရာပိသောဒနံ မေ သူရသတိ ဒေဝီ သဗ္ဗသိဋ္ဌိ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ဇနပန္န ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ မမ ဝိဇီဝကေ ဩကမံ ဗုဒ္ဓသာသနေ တိဋ္ဌန္တု တိဋ္ဌန္တု။ လိုရာပြည့်မှန် ဆောင်နိုင်ပေါက်နိုင်ကြပါစေ။ သူရသတိ၊ ဂါရတော်မြတ်ကြီး၊ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သူရသတိ၊ ဂါရတော်မြတ်ကြီး၊ သူရသတိ ဆာ မေ မာတာ၊ မာတာ ဆာ မေ သူရသတိ ဒေဝီ အနုကမ္မံ ဥပါဒါယ ပညာ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ဒါနံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ လာဘံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ဘောဂံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ ပိယံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ သီရိံ ဒေဟိ မေ သူရသတိ ဒေဝီ သုခံ ဒေဟိ မေ Jayatri devī antarāyapitodanam. Methuratri devī sabbasiddhidevī. Methuratri devī janapaṇṇadehi. Methuratri devī mama jīvake oghamadehi buddhasāsane tiṭṭhantu tiṭṭhantu. လိုရာပြည့်မအောင် ဆောင်နိုင်ပေါက်နိုင်ကြပါစေ။ သုယတတိဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သုယတတိဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Tuyatrī ca me mātā, mātā ca me tuyatrī devī, anukampaṃ upādāya paññāṃ dehi. Methuyatrī devī dhanaṃ dehi, methuyatrī lābhaṃ dehi, methuyatrī devī bhogaṃ dehi, methuyatrī devī piyaṃ dehi, methuyatrī devī siriṃ dehi. Methuyatrī devī sukhaṃ dehi, methuyatrī devī antarāyapitodanam. Methuyatrī devī sabbasiddhidevī. Methuyatrī devī janapaṇṇadehi. Methuyatrī devī mama jīvake oghamadehi buddhasāsane tiṭṭhantu tiṭṭhantu. လိုရာပြည့်မအောင် ဆောင်နိုင်ပေါက်နိုင်ကြပါစေ။